Alors لهنايا نرجعوا l'instance تاعنا راهي en cours d'exécution. نروحوا les volumes actuels اللي راهم كاينين. Volume لهنا راح تشوفوا بلي عندكم deux volumes. Casser la machine physique نتاعي هي اللي راهي. Alors عندكم هذا اللي راهو، هذا il est disponible, available. Alors لهنايا بصح في la machine physique، في la machine تاعي ما راهوش attaché. هنايا قادر منا je peux l'attacher une instance. نجيو l'instance نتاعنا لهنايا، on va attacher le، نشوفوا في ال système داخل la machine virtuelle est-ce qu'elle a détecté باللي زدنا لها disque وهي راهي en cours d'utilisation ولا لا. Attacher interface, attacher volume. وهنا les volumes اللي راه عندنا، هذا هو ال volume تاعنا، attacher. Ça y est, donc une fois il est attaché, volume, d'accord. La partie volume, on va voir باللي même le disque هذا، le deuxième disque a été alloué d'utilisation. Alors, c'est bon, كملت. نرجعوا لل volume تاعنا ونفيريفيو est-ce que le volume il est utilisé ولا لا لا. In use، وهو يقول لك حتى الداخل ها وين تاتاشا تما. Normalement انت كي تدخل لل système تلقاه باسم VDB، لما لقيتوش il y a une erreur. هذه هي l'instance اللي راهي utilisée في هذا ال disque. نرجعوا la machine داخل ونشوفوا est-ce que هذا le disque il est visible actuellement ولا لا لا. Effectivement، ها هو وين le disque نتاعنا 1 giga, il n'est pas utilisé. Donc واحد واش يدير؟ يدير sudo par exemple fdisk على /dev VDB ويدخل داخل ويفورماتي le disque, il l'utilise comme étant un disque normal. تما كان دوك نحيه منه وناتاشيه في une autre instance, le contenu تاعو يروح l'instance الزوجه. Voyez un autre mécanisme qui vous permet de voir واش راه يصرا entre les instances. Alors نوليو la machine تاعنا، plutôt l'interface نتاعنا، ونوليو في ال réseau لهنايا. C'est très important. دوك نشوفو un truc: est-ce que la machine نتاعنا Est-ce que la machine هذه اللي راهي en cours d'utilisation, est-ce que elle peut pinguer هاد l'instance, هاد l'interface 172 16 01 172 16 01؟ رجعوا ping 172 16 01. هاك وانا راح تشوفوا باللي la machine لهنايا ماهيش تبينغي هاد la machine، parce que علاش؟ حتى حاجه ما هي configurée au niveau de. Par contre, l'interface نتاعو publique 72 122. شوفوا غير l'interface شحال 105. Elle est accessible. D'accord. Donc, هنا le routeur مازال ماهوش configuré de telle façon que يخرج من réseau à travers le réseau public باش يروح ل un autre réseau. هنا واش لازم؟ لازم généralement des VPN qui vous permettent de créer le tunneling entre les interfaces. D'accord. هنا comme si من بعد غادي حنايا في ال graphe، هنا كي نشوفوا ال graphe، la machine تاعي راهي هنايا وهذه انترنت وانا حاب ن pinguer هذا. تما هنايا حكايه نتاع réseau، تما واحد لازم يكون يعرف وقتاش الزوج تاع le réseau، malgré انت راك تشوف باللي هذا il s'agit d'un réseau، mais réellement هاد le réseau ما راهوش vraiment accessible à travers l'environnement cloud, puisque pour lui هاد le deuxième réseau لهنايا c'est un réseau extérieur اللي نخرج له برا باش نروح. Alors ça, c'est un exemple sur l'utilisation نتاع comment créer une machine virtuelle، شنو هما les étapes، l'utilité تاع ال network، chaque network شكون اللي يقدر يكريه، c'est-à-dire انا قادر يكري لي le super utilisateur un réseau public وما نقدرش ن accéder ليه puisque ما affecté هوليش. C'est bon، انا ما عنديش la main على هذاك le réseau باش نخدم به. Alors, est-ce que vous avez des questions? Alors عبد الغاني قال لك نديرو routage comme OSPF. هنا oui، هنا نوليو carrément راك في ال réseau، حكايه نتاع ال réseau و logiquement لازم يكونوا des tables de routage. هذه هي. هنايا ça va être un principe réseau carrément، c'est un principe de réseau وين chaque routeur عنده la table de routage نتاعو. وكان تدخلوا la table de routage نتاعو، plutôt تدخلوا un routeur quelconque، le routeur هذاك عنده la table de routage statique نتاعو، mais elle n'est pas remplie، d'accord؟ هذيك la table ماهيش مخدومه puisque هنايا خاصنا des connaissances. Normalement راني نبارطاجيها معاكم، مش راني نبارطاجي، oups. Justement, le VXLAN نقدروا نديروا به هاد la possibilité. وهنايا les routes statiques اللي راهم عندك، واحد يقدر يدير يزيد une route statique وهنايا destination و next hop، وحنايا جينا دايرين route، ما نستحق لا قرايه في ال réseau لا والو. Mais هذا ب l'interface، واحد ما عندوش connaissance réseau من بعد يغوض غير تيري راهو يخدم وماش عارف كيفاش راهو يخدم. ما هنايا شفتو كنا كي نديرو des fois par exemple des sessions هكذا formation وتجي la question toujours الشيخ est-ce que انا نتبع réseau ولا نتبع système؟ La réponse نتاعي كانت toujours c'est tout dépend على la discipline اللي راك حاب تخدم فيها. ما نقدرش نقولوا باللي نتايا تخدم غير réseau ولا تخدم غير système. كاين des لازم يكون عندك le minimum، و pour cette raison chaque fois حنا par exemple نقولوا واحد باش attaquer un domaine IT دركا، surtout côté gestion، tout ce qui est administration، لازم يكون عنده un minimum de bagage في réseau، que ce soit Cisco، que ce soit Huawei، و un bagage في ال système، Linux، Windows، peu n'importe. درك واحد اللي يكون هنايا OpenStack par exemple، un background système، mais il faut que vraiment غادي يربح الوقت في الخدمه. وواحد اللي عنده background ثاني réseau، غادي la partie réseau هادي، parce que هنايا غادي تشوف بلي كاين la notion de trunk، d'accord؟ كاين la notion de trunk هنايا. هاد les notions لهنايا واحد ما يعرفهمش. واحد كي تقول له trunk شاهو يقول يشوف فيه، تاع واحد يعرف ال réseau، le bagage نتاع واحد عنده CCNA، pas forcément راهو certifié، عنده le bagage تاع واحد قرا CCNA، CCND 1 و CCND 2 ولا CCNA 1 2 3 4، ça dépend كل واحد وكاش قرا، ولا à travers les réseaux sociaux ولا مش عارف انا اليوتيوب، même chose. نحكيو par exemple واحد يكون عنده l'équivalent تاع RHCSA ولا le bagage نتاعها، pas forcément تكون certifié. وفي ال domaine دركا نحكيو en attendant puisque راه عندنا شويه وقت في la partie OpenStack. Même la partie OpenStack y a aussi la partie certification، وهنا y en a plein، ça dépend تاع كاين Linux Foundation ولا كاين تاع Red Hat. Linux Foundation عندهم تاني tout ce qui est certification sur le cloud, d'accord. Il est plus riche vu l'avancement تاعهم في la technologie. عندك soit cloud Linux Foundation, c'est théorique, والله aucune idée. ما j'ai jamais suivi information في Linux Foundation، تما ما نقدرش نحكم. لا، Open Day، لا محمد، ال Open Daylight il est intégré في OpenStack، ما تزيدوش. واش لازم انت par exemple عندك un SDN تاع Cisco، لازم تزيد ال plugin تاعو، هذا ما كان لازم. ولا هواوي لازم دير le SDN تاعو، plutôt le plugin تاعو باش يت intégra automatiquement. هاد les informations تصيبوهم في ال ML2 اللي شفناه في الريبرتوار اللي كنا نخدمو فيه قبيله، هذاك فيه كاع les plugins nécessaires، puisque même le نحكم لنا spécialité جماعه اللي تبعوا Cisco، في Cisco في هذا le côté on parle peut-être على l'ACI. هنا l'ACI c'est un truc qu'on peut intégrer مع OpenStack وتولي عندك une plateforme vraiment technologiquement solide حتى ما بقاش. Est-ce que vous avez des questions؟ Le concept SDN, il est intégré par défaut OpenStack, surtout les versions توالا. Les versions توالا, il est intégré par défaut. D'ailleurs, on est en train de créer des configurations qu'on peut les gérer le routeur. C'est-à-dire on attaque la configuration de l'extérieur ou pusher directement au niveau du device. مانيش حاب نحكي على عثماني، مانيش حاب ندخل في les détails تاع ال réseau حتى لا كتب ربي ان شاء الله نوصلوا. Est-ce que vous avez des questions par rapport les instances, les volumes, parce qu'il y a, je sais qu'il y a pas mal des étudiants راهم معنا هنا راهم يخدموا على OpenStack، وكاين بزاف اللي عندهم هاد les problèmes. Alors, محمد قالنا كاش نطلعوا les images déjà. نحوسكم في انترنت. نبارطاجي معكم غير هذه. Alors نبديو بال واحد يروح directement l'image guide، وتقدروا هنايا تيليشارجيو n'importe quelle. Il faut faire attention، la version اللي تجي مع OpenStack قديمه 5.1، ما il faut faire attention la version راكم تخدموا عليها. Alors هادو les images اللي تقدر انت تيليشارجيهم منا، تجي لهنايا télécharger l'image اللي راك حاب. Ça y est، une fois تيليشارجيتها عندك en local، تروح لازم ترجعها accessible. كاش ترجعها accessible؟ تجي هنايا au niveau de compute، image، وتابلودي l'image هذيك اللي جبتها. نجي لهنايا créer image par exemple ونمد لهنا. قلت لكم il faut faire attention، غير l'image اللي تجيبها تعرف le type ولا ال format اللي جايبها فيه. هذا واش لازم تعرف هنايا، plus الحاجه ال plus importante. وهنايا قادر نقول باللي هذه ابلوديتها انايا، هذه disponible غير في le projet تاعي، ما كاش اللي يشوفها. وهنا est-ce que elle est protégée ولا ماشي protégée vis-à-vis les accès. Donc هذا c'est une exécution de ولا d'upload d'une image. Alors, pour Ansible, Ansible, on parle plus de Ansible دروك، كي شغل ولا حاجة بديهية. أي واحد يحكي على infra كبيرة يحكي على Ansible ويحكي على l'automation. D'accord، حنايا ان شاء الله لا كتب ربي غير نافونسيو شويه في OpenStack ولا même en parallèle راح ناتاكيو شويه Linux، la base اللي لازم واحد يعرفها باش ياتاكي des environnements pareils. موراها نديرو لك كتب ربي ان شاء الله une petite introduction تاع Ansible، au moins كاش تبديو باش هكذا نحطكم ان شاء الله على les rails، وانتم وحدكم تزيدوا تكملوا اللي باقي ان شاء الله. Alors اللي ما عندكمش des questions نكلوتوريو هاد la session تاع اليوم، و la prochaine session تاني la même chose. اللي راهم inscrits في la liste راح يجيهم email automatiquement، le reste راح يكون la publication تاعها sur la page Facebook تاع HD Consulting. بارك الله فيكم وليلة سعيدة وقعدوا في دياركم. سلام عليكم.